Yo. Yo. Nah, di sini lah mulai berkembangnya Islam yang dipimpin, ya. Iyo, iyo. Sutan Alif, jo Sari Marajo Dirajo, jo Marajo Dempang. Oh, jo Marajo. Oh, dari si Marajo Dirajo jo Marajo Dipang. Ya. Yang dirusak oleh si Katimuno di dalam perjalanan di tengah lautan. Katimuno? Ya. Katimuno ko urang apo ko, Mak? Katimuno tu urang. Oh, urang, Mak. Ya. Nah, kenapa sejarah ini tidak dibuka? Waktu terjadi perselisihan dalam perjalanan di tengah lautan, berpisahlah tokoh-tokoh agama dan tokoh adat ini. Yo. Marajo di Dempang baliak ka Cino, Sutan Alif baliak ka Arab, dan Sari Marajo di Dempang mambuka sejarah alam Minangkabau, alam Ranah Minang di Pulau Pace. Yo. Nah, ini sejarahnya harus dibuka, harus dikembangkan. Yo. Ini masalah ini sudah bahasa diselipkan oleh kita. Yo. Oleh politik Belando waktu itu lah. Balando alun iduik era itu tu lah itu doh, Mak. Hah? Balando zaman Zulkarnain tu alun lahia dek itu doh. Kan dek itulah Minang tu sebelum ado Balandonyo lah tu. Oh. Ya. Minang tu, Andi. Yo. Pengertian dari Minang tu lain jaleh dulu. Yo, itulah nan tuo nan ka manjalehan ka ambo nyo, Mak. Tapi ambo, kalau Mamak tantuan tahun Zulkarnain tu lah jaleh zaman Nabi tu, Mamak, jaleh angko tahunnyo tu. Minang tu pengertiannyo manyurek ilmu nan tasurek dalam Al-Quran ayat 37 nan sabana guru. Yo. Itu artinya Minang. Yo. Oh. Nah, kini isi Al-Quran itu peraturan-aturan di dalam Minang itu yang terabaikan oleh masyarakat Minang itu sendiri. Oh, jadi Maharajo Dirajo jo Maharaja Dipang tadi lah anak Zulkarnain tu, Mak? Bukan. Khalifah. Oh, khalifah, yo? Utusannya. Oh, ado lo nan ngecek anaknyo bagai tu, Maharajo Dipang, Maharajo Dirajo tu Cati Bilang Pandai. Ya, itu pun carito yang dibulak-balik. Oh, bulak-baliak. Ya, samo je carito di Datuak Parpatiah nan sabatang jo Datuak Katamangguangan. Yo. Datuak Parpatiah nan sabatang, Datuak Keteknyo siapo? Yo. Katamangguangan siapo? Andenyo siapo? Apaknyo siapo? Kan tidak pernah dijabarkan. Iyo, amak samo, namo anak suku lain-lain. Jadi, iko satu versi yang perlu kita luruskan kembali. Andenyo Datuak Parpatiah nan sabatang tu Putri Luh Junito yang berkawin jo Ceti Bilang Pandai. Yo. Mangkonyo terjadilah perpecahan dari suku Melayu di Ranah Minang. Luak Kapalo Ujuang Rantau jo Luak Ujuang Rantau, tigo luak nan barajo. Iyo. Nah, kenapa ini tidak dibuka? Iyo, iyo. Diselimuti oleh sistem politik. Di depan kata lo, Iyo, Mak, namuah ndak salasai lewat telepon, Mak. Bialah ambo tamui jo Mamak sambia maantaan undangan bisuak ka Solok, Mak, yo. Jadi, jadi, jadi. Siap, Mamak. Iko ambo dek di ma ko kini ko, dek di Pasaman ko. Ya, ndak baa. Datanglah ka Solok, pintu terbuka. Ko banyak ni, Mamak sini di rumah Mamak tu. Siap, siap, Mamak. Cuma kan kalau ado urang mangecek, Datuak Bandaro tu juo nak ado takajuik urang tu. Mamak nan mangaleh gorengan nan rami tu, gorengan Mamak yo? Iyo, iyo, iyo. Ah, baru tahu ambo ko. Mamak nan goreng nan lamak di Solok tu, kecek dunsanak ambo mah. Iyo, iyo. Siap, siap, Mamak. Jadilah, Mamak, buliah ambo mangecek jo Mamak Buya Muslim Ilius tadi, Mak? Jadi, jadi, ko baliau. Iyo, Mak.